Hola, buenos días. Soy la doctora de la Peña y hoy, el video de hoy es para poder comentarte un punto relacionado con las gripes, las enfermedades respiratorias y las mucosidades que quedan sobre todo atrapadas en los espacios perinasales, en los espacios frontales, etmoidales, es decir, en todos esos que pueden desencadenar una sinusitis o una rinosinusitis. Estamos ya entrando en invierno aquí en Ecuador y bueno, pues una de las enfermedades más frecuentes es la respiratoria. Y para poder tener una rápida eficacia en poder solventar, sobre todo con nuestros hijos, esa tapadera de nariz, congestión de nariz o molestias o flujo nasal, pues te voy a dar dos puntos. Uno de ellos muy facilito. El primero tiene relación con la medicina coreana y es en nuestra mano, puede ser la mano derecha, la mano izquierda, yo te lo voy a mostrar en mi mano izquierda, y en la mano izquierda vamos a utilizar el dedo corazón o el dedo del medio. Entonces vas a ubicar en este dedo aquí a nivel del pliegue, ¿sí ves? A nivel de esta falange, donde termina esta falange y donde termina aquí. Yo la voy a marcar con esferito para que tú en el video la puedas ver bien, ¿ves? Donde termina cada una de las falanges. Aquí hay un punto que vas a estimular de 1 a 3 minutos de manera suave. Estos dos puntos son los más importantes e inclusive pudieras estimular dos puntos más que están contenidos en esta falange y que te los voy a marcar, los voy a acercar, si puedes ver. Pero los dos puntos más importantes son estos dos. Estos dos puntos los vas a estimular con tu dedito o en todo caso con un esferito. Si es nuestro hijo y es pequeño y no vamos a estar a cada rato pues estimulando, podemos poner unas semillitas, hay unas lentejitas a este nivel y le colocamos un esparadrapo. De manera que quedan en esta zona de acá y yo solo tendría que estimularlo. Ese es uno de los puntos y es fabuloso, sobre todo para la tos. El segundo punto es un punto muy fácil y es un punto que también lo recomendamos no solo para aliviar la congestión nasal, sino también para dolor de muelas, cuando hay casos de parálisis facial también, cuando hay neuralgias del trigémino, que es una patología que aunque no sea muy conocida, es muy frecuente, que podemos ver en los pacientes y es muy dolorosa a nivel de los pares craneales en nuestra cara. Y también la podemos utilizar cuando tenemos la cara hinchada, cuando estamos con sinusitis, cuando tenemos los ojos congestivos por alergia, por resequedad. Bueno, ¿cuál es el punto? El punto es a la esquina de cada fosa nasal, aquí, ¿ves? Aquí. Voy a estimular de 1 a 3 minutos suavemente y esto de inmediato va a ayudar a que mi flujo nasal disminuya, a que mi congestión nasal disminuya, a que los síntomas de este resfrío o gripe puedan irse disminuyendo, sobre todo porque están estimulando mi inmunidad con un punto llamado intestino grueso 20 y es un punto muy conocido. Entonces aquí te dejo dos puntos de la medicina oriental para la congestión nasal y también para la tos y el flujo nasal. Espero que este video te resulte útil, que lo puedas compartir, que lo puedas utilizar y así de esta manera puedas ayudar al timo y a otras estructuras de tu sistema inmunológico a que puedan reaccionar de una forma mucho más ágil para combatir cualquier tipo de germen, bacterias o inclusive virus en este caso, para poder recuperar la salud. Te deseo una excelente semana y nos vemos la próxima semana. Chao.